Donc la procession des Cendres, c'est pour le commencement du carême. Le texte dit : Souviens-toi que tu es poussière et tu retourneras en poussière. Donc ça réfère à la création. Nous sommes créés, nous sommes venant de Dieu, et aussi qu'on va mourir, on va retourner en poussière, qu'on va mourir justement par ce démon du péché. Et ensuite, c'est un acte d'humilité qui est le plus excellent des mortifications, mortification d'esprit. Et ça donne en même temps que c'est sacramentel, la grâce de l'humilité et de la pénitence. Memento homo quia pulvis es, in pulverem reverteris. Premier dimanche de Carême, eerste zondag van de vasten. Quia tu es deus fortitudo mea, quae me repelisti et quae es in caelo, dum filii meae. Et deduxem tuam et veritatem tuam ipsa me deduxerunt, et deduxerunt in montem sanctum tuum et tabernacula tua. Et in tribuit altari Deo demuctificati iuventutem meam. Confitebat ibi in cithara Deus, Deus meus, quaeretis anima mea, requietque turbas me. Spera in Deo, quoniam et confitebar illis altari vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Introibi altare Dei. Ad demuctificati iuventutem meam. Mediatorem nostrum illum in eram. Qui feci caelum et terram. Confiteor omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beati Christus sancto vostro servitore Pater Paulo, et sancta vobis fratres, per peccati misericordiae verbi tocari, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Christum sanctum vostro servitorem Pater Paulum, et sanctos vobis fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur ti omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis ratione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vobis omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Amen. Deus, tu conversos vivificabis nos. Plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tona nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Invocabit me, et ego exaudiam eum, et eripiam eum, et glorificabo eum. Longitudine diem adiplebo eum. Qui habitat in adiutorio Altissimi, in protectione Dei circumambulabitur. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Invocabit me, et ego exaudiam eum, eripiam eum, et glorificabo eum. Longitudine dierum adimplebo eum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui ecclesiam tuam annua quaresimali observatione purificas, praesta familiae tuae, ut quod a te obtinere abstinendo nititur, hoc bonis operibus exsequatur. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae beati Pauli Apostoli ad Corinthios. Fratres, exhortamur vos ne in vacuum gratiam Dei recipiatis. Ait enim: Tempore accepto exaudivi te, et in die salutis adiuvi te. Ecce nunc tempus acceptabile, ecce nunc dies salutis. Ne mihi dantes ullam offensionem, ut non vituperetur ministerium nostrum. Sed in omnibus exhibeamus nos metipsos sicut Dei ministros, in multa patientia, in tribulationibus, in necessitatibus, in angustiis, in plagis, in carceribus, in servationibus, in laboribus, in vigiliis, in iuniis, in castitate, in scientia, in longanimitate, in sanctitate, in Spiritu Sancto, in caritate non ficta, in verbo veritatis, in virtute Dei, per arma iustitiae dextris et sinistris, per gloriam et ignobilitatem, per infamiam et bonam famam, ut seductores et veraces, sicut qui ignoti et cognoti, quasi morientes et ecce vivimus, ut castigati et non mortificati, quasi tristes semper autem gaudentes, sicut egentes, multos autem locupetantes, tamquam nihil habentes et omnia possidentes. Deo gratias. Angelis suis Deus mandavit de te, ut custodiant te in omnibus viis tuis. In manibus portabunt te, ne umquam offendas in lapidem pedem tuum. Qui habitat in adiutorio Altissimi, in protectione caeli circumambulabitur. Dicet Domino: susceptor meus es tu et refugium meum, Deus meus, sperabo in eum. Quoniam ipse liberavit me de lacrima venantium et a verbo aspero. Scapulis suis obmurabit tibi, et sub pennis eius sperabis. Scuto circumdabit te veritas eius, non timebis a timore nocturno, a sagitta volante per diem, a negrotio perambulante in tenebris, a ruina et daemonio meridiano. Cadent ad latere tuo milia, et 10.000 a dextris tuis, tibi autem non appropinquabit. Quoniam angelis suis mandavit de te, ut custodiant te in omnibus viis tuis. In manibus portabunt te, ne umquam offendas apud lapidem pedem tuum. Super aspidem et basiliscum ambulabis, et conculcabis leonem et draconem. Quoniam in me speravit, liberabo eum, protegam eum, quoniam cognovit nomen meum. Invocabit me, ego exordiam eum, cum ipso sum in tribulatione. Eripiam eum et glorificabo eum. Longitudine diorum adimplebo eum, et ostendam illi salutare meum. Dominus vobiscum. Spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In eo tempore ductus est Iesus in desertum a Spiritu, ut tentaretur a diabolo, et cum iunasset 40 diebus et 40 noctibus, postea exurit. Et accedens tentator dixit ei: Si Filius Dei es, dic ut lapides isti panes fiant. Qui respondens dixit: Scriptum est: Non in solo pane vivit homo, sed in omni verbo quod procedit de ore Dei. Tunc assumpsit eum diabolus in sanctam civitatem, et statuit eum super pinaculum templi, et dixit ei: Si Filius Dei es, mitte te deorsum. Scriptum est enim: Quia angelis suis mandavit de te, et in manibus tollent te, ne forte offendas ad lapidem pedem tuum. Ait illi Iesus: Rursum scriptum est: Non tentabit Dominum Deum tuum. Iterum assumpsit eum diabolus in montem excelsum valde, et ostendit ei omnia regna mundi, et gloriam eorum, et dixit ei: Haec omnia tibi dabo, si cadens adoraberis me. Tunc dixit ei Iesus: Vade, Satana. Scriptum est enim: Dominum Deum tuum adorabis, et illi soli servies. Tunc relinquit eum diabolus, et ecce angeli accesserunt et ministrabant ei. Laus tibi, Christe. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit a caelis, et incarnatus de Filio sanctae Mariae Virgini, et homo factus est. Crucifixus est pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicari vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre et Filio procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et conglorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Scapulae suae obnubilabit tibi Dominus, et sub pennis eos speravis, scuto circumdabit te veritas eius. Suscipiat Dominus officinae manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Verum et iustum est. Vere dignum et iustum est aequum et salutare nos tibi semper gratias agere, Domine sancte Patri, omnipotens aeterne Deus, qui corporalia unio vitia comprimis, mentem elevas, virtutem largis et praemia per Christum Redemptorem nostrum. Per quem majestatem tuam laudent angeli, adorant homines omnes et rerum potestates. Caeli caelumque virtuti iugata Seraphim, solliciti laudatione concelebrans. Cum quibus et nostras voces, ut admittior eas, deprecamur, supplice confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plenus sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Hoc est enim corpus meum. Haec est enim calix sanguinis mei, novio et aeternio testamenti, mysterium aeternum, quem per fabis in voluntate paternam remissione mea Domini. Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, videmus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, qui applicavi nimis cruciationem verbo tuo operae, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro meo ad Deum nostrum. Misereat vobis omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vobis vitam aeternam. Amen. Indulgentia salvatione peccatorum vestrorum fiat vobis omnipotens misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, qui demitit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intreris sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intreris sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intreris sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Scapulis quos umbrabit tibi Dominus, et sub pennis eius sperabis, scuto circumdabit te veritas eius. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Tu qui nos nomine sacramenti libatio sanctae restaurat, et a vetustate purgatos in mysteriis salutaris facit transire consortium, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Legitio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum apud Deum, et Deus ille Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux omnium, et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehenderunt. Fuit homo missus ab Deo, quo venuerat Ioannes. Hic venit testimonium, ut testimonium per lumen, ut ille lux scieret per eum. Non erat ille lux, sed testimonium per lumine. Ille lux vera, quae illuminat omnem venierat in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum cognovit. In propria venit, et sui non receperunt. Quotulum receperunt, eum dedit eis potestatem filios Dei fieri, iis qui credunt in nomen eius, qui nec sanguinibus, nec voluntate carnis, nec voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quam Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genetrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refulge nostrum, benedivimus populo te clamantem, propitius respice. et intercedente gloriosa Immaculata Miserere Genitrice Maria, cum beato Iosephi sponsore, ac beatis apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sanctae basilis Ecclesiae praeceptis effundimus, misericors et benedix exaudi pro nobis mendabit nostrum. Amen. Sancti Michael Archangeli, ferenda perilla contra invidiam, insidias diaboli praesidium, imperatire Deus subjiciente imprecamur, tu propinquas ministris celestis Satanas suos spiritus malignos, qui per iussore maligno properantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. Numéro 163. Numéro 163. Attende, Domine, et miserere, quia peccavimus tibi. Attende, Domine, et miserere, quia peccavimus tibi. A te, Rex summe omnium Redemptor, oculos nostros sublevamus flentes, exaudi Christe supplicantum preces. Attende, Domine, et miserere, quia peccavimus tibi. Rogamus, Deus, tuam maiestatem paribus sacris gemitus exaudi, crimina nostra placidus indulge. Attende, Domine, et miserere, quia peccavimus tibi. Innocens captus, nec repugnas fructus dextribus falsis pro impiis damnatus, quos redemisti, tu conserva, Christe. Attende, Domine, et miserere, quia peccavimus tibi.